¿Qué animal es Funky Kong? Funky Kong aparece en varios juegos de Donkey Kong, como la trilogía del Super Nintendo, Donkey Kong 64, Donkey Kong Country Tropical Freeze y muchos más. Y es un gorila, a pesar de que él mismo dice que es un mono. Suscríbete y activa la campanita para más videos. Subo videos de varios temas y estoy subiendo shorts frecuentemente. Ya logramos llegar a los 2000 suscriptores, así que para seguir creciendo, te invito a comentar este short, compartirlo en tus redes sociales y a puntuar y darle like.